system and Joe and scatter something, yuh know. A wah gwaan wid di show? Yuh a tell mi seh unu couldn't get Alkaline pon di show? Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. A few moments later. Aidonia and the man himself, Alkaline. Then the battle begins. Day two, The Clash, featuring Bass Odyssey, King Addies, some of the top sounds in Antigua. 2,000 years later. I swear to tell the truth and nothing but the truth. Mavado, David Brooks, I gave you 8,000 Canadian to voice for White God Riddim 5 years ago, and you haven't given me back the money. Bumbo rascal. Jamaica, stop! Hey, y'all, come look at this. Sean Star, mi a show how powerful him is. Cause yuh block mi, yuh know, but mi a give yuh strength. Yuh have a Mi a represent fi one Media Fox. Media Fox, Media Fox. A weh di latest news dem lock. Man, yuh done know, one Media Fox pon di app, yuh know. Yeah, man, yuh know how things set, man, yuh see mi? Yeah, man. So wi see Nico Fire run out, a bag a ting a gwaan, people. Wah a gwaan wid? Yuh done know, one Media Fox pon di app, there's no other, don't. Yeah, man. So wi go inna di video and mek yuh know wah a gwaan. Yuh see mi? Dem and Joe and scatter something, yuh know. A wah gwaan wid di show? Yuh a tell mi seh unu couldn't get Alkaline pon di show? Unu couldn't get Masicka pon di show? Unu couldn't get a Jashii pon di show? Unu couldn't get Sean Paul pon di show? Unu couldn't get Aidonia pon di show? Unu couldn't get Busy Signal pon di show? Unu couldn't get Chronic Law pon di show? Unu couldn't get Busy Signal pon di show? Mi cyaan call out more. Unu couldn't get Haitian? One, two. Nico Fire, let mi tell yuh this, bredda. If yuh waan go get dem, waan go pay money and go get dem, nuh, mi G. Yuh understand? If yuh nuh see di artist dem pon di flyer, why yuh a tell, yuh ever keep a show yet? Eh? Yuh never yet keep a show yet, mi G. So how yuh a go forward and talk bout this keep and Alkaline this and ray, ray, ray and one bag a ting? People dem a keep dem show, bredda. Mek di man dem book who dem waan book, mi G. Yuh understand? Yuh cyaan stop di people dem, bredda, from weh dem waan do and weh dem waan do, mi G. Yuh see mi? If di man dem book who dem waan book, yuh see mi? Yuh cyaan tell di people dem who dem fi book. Suppose dem nuh have di budget, yuh see mi, have di money fi do it. Eh? Yuh see mi? Bredda, not because yuh see di Gully and Gaza ting and di other rest a artist dem, bredda, mean seh, oh, it's a must. Yuh see mi? Wi know di Sunfest ting go right now. Wi know seh dem relocate and a bag a ting. It's a one night event, mi G. Yuh understand? Yeah, just one a dem ting deh. All Yaksta weh a gwaan good. Unu couldn't get Yaksta pon di show? Unu couldn't get Tijan pon di show? A di youth dem weh a gwaan good and a put in work inna dancehall, no? Unu couldn't put some female pon di show? Unu couldn't put Pamputtae pon di show? As a bad artist weh have hits. Unu couldn't put di new girl weh name Candy Berlin pon di show? Unu couldn't put Sita, a bad stage show artist? Unu couldn't put Sita pon di show? Unu couldn't put Jada pon di show? A wah People, it come like seh a wait deh, a Nico Fire a keep show? Mi really waan know, people, a Nico Fire a keep show or wah? Mi waan know, yuh know, cause it come like di man waan call out di whole dancehall a worth a artist. Yuh understand? Yuh haffi remember seh, yo, how much artist dem book a Sting a year, a Sunfest a year time? A just seh go, bredda. A year di man dem a book nuff artist. Not because yuh see wah a gwaan now, di man dem relocate base and seh, yo, di Catherine Hall ting now. Yuh see mi? It nuh fix up yet. Yuh see it, so dem relocate and a do dem Gully and Gaza ting. But, bredda, if di man dem nuh waan book no artist, bredda, yuh haffi just allow it, mi G. Yuh understand? Mi nuh know wah yuh a call di whole a artist dem, mi G, fi do wah. Yuh see mi? If di man dem a work wid a low budget this year, just seh ting go, mi G. Yuh see it? Gwaan so, yuh know how long di people dem a see Busy Signal? Unu couldn't put Busy pon di show? Nah, man. Sunfest a one a deal wid. Memba seh a di two night show, not one night show, yuh know. A who a di artist dem weh a perform? Mi waan know who a di artist dem weh a perform. Cause mi nah come out fi just seh, fi see two man clash, yuh know. No, mi nah come out fi see two man clash. Yuh know seh, to be honest, most a di artist, oh, Queen Ifrica, to mi, I don't know. If yuh look pon di show dem, mi G, mi a tell yuh, a just mostly di artist dem, some a dem a down sound. I think, mi see, like, I think Sean Storm a go deh deh. It come like to mi, a just, I don't know, a just a likkle Gully and Gaza ting, but yuh done know dem nuh waan lef it just fi dat alone, so dem just put on some artist. Yuh understand? Nuh much artist. Yuh see it? Yeah, but dem do wah dem waan do, yah, dawg. Mi a tell yuh already. A unu a di biggest show inna Jamaica, yuh know. A unu a hold up dancehall now, yuh know. Unu nah do di right thing. The wait is fine. So look yah now, people. Alkaline a go deh inna Antigua. I think a July di 26th. Yeah. I think a July di 26th. So yuh done know. Media personnel a go tell yuh wah a gwaan. Yuh done know, La Playa. Yeah. Yuh see mi? Privada. Yuh see mi? So yuh done know di thing set. Antigua a go loud, yuh see it? Over. This summer, La Playa returns. A brand new home. More space, a bigger stage, more vibes, one unforgettable weekend. Yo, dat venue a go loud, yuh know. Yo. So when dis done set up, man, nothing normal, people. Yuh see mi? It a go loud, man. The new La Playa Privada Festival expanded into 2 days. Day one featuring dancehall artists such as Stark Ashley, Skipper, Aidonia, and the man himself, Alkaline. Then the battle begins. Day two, The Clash, featuring Bass Odyssey, King Addies, some of the top sounds in Antigua. No surrender, no backing down, just sound system supremacy. July 26th and 27th, one legendary weekend right here at Yasco. Are you ready? Yeah, man, people, look out fi dat. Alkaline a go down deh. Yuh see mi, and some other artists a go down deh as well. Antigua loud. La Playa, yuh know di thing go. It a go loud, man, people. So look out fi dat show yah, July di 26th. Yuh see it, yuh see it. A nuh nothing normal, people. Yuh see mi? I swear to tell the truth. Yo, people, mi nuh really, mi nuh know wah gwaan wid Fambo, yuh know. Mi nuh know, dawg. Mi feel like di man dem shake up Fambo to raatid. Like outta dis world, outta everybody, Fambo just, it come like from di man start live back a Jamaica, dawg. It's like Jah Jah youth. A man a seh something, dawg, but yuh see mi, mi nuh know if a true or wah. But yuh see, because dem man yah will just seh something and forward out and apologize, yuh can't even too tek him serious. Yuh see mi? But hear wah him a seh. And nothing but the truth. Mavado, David Brooks, I gave you 8,000 Canadian to Vice for White God Riddim 5 years ago, and you haven't given me back the money. And when I called you and tell you that, no, I called you and said to you, you said to me you was gonna help me to bury my mother. You didn't have to, 'cause somebody else helped me. Yo. Man seh he didn't have to, 'cause somebody else help him to raatid. Yo, mi nuh know, dawg. Fambo just come like a comedy man pon di internet, people. Mi a tell yuh, dawg. Mi nuh know wah wrong wid di bredda, dawg. Mi a tell yuh, people. Fambo. Jah know, bredda. Man mek sure have all up, but dis look like a one Bible or something man have up, dawg. So, man a seh, yo, bredda, him swear seh Mavado have him 8,000 one bag a ting, but bwoy, mi cyaan tek nothing serious pon di internet, people. Mi a tell yuh, to be honest, mi cyaan tek nothing serious, dawg. Mi a tell yuh, Fambo a gwaan wid bare tings and wid him, mi G. Sometimes yuh haffi just tek serious ting and laugh. Mi a tell yuh dat. I'm not gonna call the person name, but the person gave me 600,000. It was $1 million to bury my mother. And he said he was gonna give me four dubplate. And when I call him, he said to me, "Fambo, Fambo, your mother done dead already." That was the end of me and you. But I gave you $8,000 to Vice on White God Riddim, and you didn't Vice on it. There's no free money around here, David Brooks. Castro, I know you're not gonna like me. Kino, I know you're not gonna like me. Boom Boom, I know you're not gonna like me. And the whole Gully side gonna hate me. But all I want is back is the $8,000. The eight Yo, man just call out, look like man know a whole a Gully ting to bombard. Jah Jah youth. Jah know, people. Mi a tell yuh. Mi nuh know, dawg. Fambo, Jah know, youth. Yuh dangerous, dawg. $8,000 that Warren Gladstone Williams gave you, give me back that money, Mavado. Give me back that money. Joey, I don't run. I'm not disrespecting you, brother. Miss Spinny, I love you. I love you. Mavado, give me back the money. Give me back White God money so I can give him back his money. You are rich. Give him back the man money. Give him back the man money. Mavado, David Brooks, give me back the man money. And if it's a lie, you come and say it's a lie. I know you're not gonna like me, you're gonna hate me. Oh boy, Fambo disrespect me, I think you wanna eat that. You know, I got it for life. People, people, wait deh. People, a so Mavado sound? Yo, dawg. Yo, bredda, mi cyaan believe dat. Bredda, yuh a real trolling, dawg. People, wi go back inna di video, dawg. Mi cyaan bother wid Fambo, bro. Jah know, dawg. Bredrin, bredrin. Give mi back di man money. In di name of Jesus Christ, God Almighty. Jesus, God Almighty, Mavado, man. Give back di people dem money, man. Give back di man money. Give back di man money, bredrin. If a lie, seh a lie. In di name of Jesus Christ and di only Savior, give him back di man money. I will meet you at Sunfest. I make Julian send it to mi. Give him back di man money, bredrin. Stop gwaan wid di foolish, bredrin. Thank you. I never disrespect him, Mavado. May I sing a song? Seh, this life, the life that we living, the people we meet in this life. People seh dem care, but dem never yet there. So many have, but dem never yet share. Strive for your goals and don't be scared. People nah look no clout, mi nah look nothing. Mi nuh waan cause no trouble. Just give him back di people dem money. In di name of Jesus Christ. In di name of Jesus Christ. Sean. Amen. So wi see, people, Sean Storm block Nico fire. And di man over yah crash out, dawg. Bro, if di man block yuh, man just block yuh, dawg. Why yuh inna yuh feelings, mi G? Jah know. Mi a show powerful him is. Cause yuh block mi, yuh know, but mi a give yuh straight. Yuh have a song, people, weh name Esther Bonita. Unu go over Sean Storm YouTube page, go run up di views. Cause him drop it and a nuh even 3,000 views today. Mi a go show yuh real him is. Who go over deh already? Who go over Sean Storm? Cause mi nuh know, yuh know. Him seh him have power, yuh know. So dat views a supposed to reach like 500K, yuh know, like how him seh him have power. Don't people? Over Sean Storm deh. Cause yuh block mi through mi talk bout Vybz Kartel music. Mi know dat mek yuh block mi. But Kartel himself nuh block mi, yuh know, but yuh block mi. So mi a give yuh straight. People, unu go over Sean Storm Vevo pon YouTube. Esther Bonita, him drop a new song. But mi nuh know, and a 3,000 views it deh. Unu go over deh and comment and tell dem seh a mi send unu. Cause Gaza nah give yuh no strength. Mi a show yuh seh a mi weh yuh block a give yuh strength. People, Nico Fire can't give nobody strength. Sean Storm block him and a mek him and a crash out, dawg. Bro, Sean Storm block yuh, bro. Yuh nuh pay di man no mind, bredda. Yuh come like yuh a beg, yuh look like yuh a beg sorry fah, bro. Di man block yuh. Yuh a seh, yo, go over deh go give him a 3,000. Bro, Jah know, bredda. From weh day mi see artist a block people and di man dem waan crash out, dawg. Mi can't believe this. Bredda, if artist waan block, dem block, mi G. Yuh understand? Cause unu haffi memba seh a unu cause dem ting upon unuself, yuh know, dawg. If every day unu beat one artist and one bang a ting, yuh know, dawg. Yuh see mi? And then unu a go over deh or whatsoever, yuh know, a bag a ting. Dem a go block yuh, mi G. Yuh see mi? A just one a dem ting deh dat whole a block. Yuh see it? Yeah, man. A music mi do, yuh know. A music mi do. People, unu go give Sean Storm some strength over deh. Gaza people, unu go over deh go give Sean Storm some strength. Yo, mi a tell yuh, people, mi a tell yuh. Yo, people, mi a tell yuh, yuh know, mi see. Wait, let mi tell yuh wah a gwaan. Yuh see mi? Yo, Kerry nuh easy, yuh know. Hear, people, yuh see mi? Hear wah a gwaan deh. Dash di belly down a di hospital and have a child. Yo, Kerry nuh easy at all, dawg. Mi a tell yuh, people. Kerry nuh easy at all. Kerry mek sure seh, yo, go dash yuh belly down hospital, have yuh baby. Jah know, but yuh done know, boss lady a gwaan vibe and gwaan easy, yuh see it? Yeah, man, dat song yah get di body up fi di girls dem inna di summer yah. Yuh understand? It nuh normal, mi people. Yuh see mi? A just one a dem ting deh. Yuh see it? Yeah, man, so yuh haffi just do weh yuh can do, people. Mi a tell yuh dat. Yuh see it? A just one a dem ting deh. Yuh haffi just gwaan easy and, yuh know? Kerry, yuh haffi go learn di song, yuh know. Yuh haffi go learn di song, Kerry. Yuh see it? Yuh haffi go learn di lyrics. Vendetta sign. Vendetta for life. See deh? Dat mi a tell yuh, Vendetta. Yuh see it? Our world. Yuh see mi? Yuh know di ting go already. Big up yuhself, Kerry. Yuh see it? Yeah, man, Kerry seh better body fi di summer. Yuh see it? Yeah, man, people. A just one a dem ting deh, yuh know? Yeah, man, a just one a dem ting deh, yuh see it? But people. Di Plaza blogger dem. See? Weh out yah a raise up, weh unu a raise up unu blood pressure all di while. Unu nuh tired fi unu boss shame unu? Eh? Mi see weh day unu beat Popcaan. Unu beat him go, unu beat him come. See? And Likkle Vybz and Popcaan just drop one song. How unu feel bout dat? Bro, at di end a di day, yuh know, bro, done tell unu already, yuh know. Kartel a do him ting and him fans just a do him ting, yuh know. Yuh see wah mi a try seh? Yeah, a just one a dem ting deh. Di fans, some a di people dem, dem nah really operate. Dem nuh hear Kartel seh nothing or wah, but dem just a diss. Yuh see mi? A just dat. Yuh see mi, Kartel kinda outgrow him fans, yuh know. Cause yuh done see wah a gwaan. Him kinda show up certain tings inna di media and, yuh know. Yeah, but him move past dat. Yuh see mi? And di true di fans nah see him a certain tings or, yuh know, or dem maybe listen something and think seh, alright, a dat person deh. Yuh see it? But a just seh fans dem stay, dawg. Kartel outgrow him fans dem. Yuh see mi? A just one a dem ting deh. So, dem a go diss who dem fi diss, dawg. A so di ting go. Yuh see mi? A dem ting dem mi want unu come talk bout, weh unu a talk, talk up. Come talk bout dem ting deh, seen? Come talk seh di album weh one a dem seh a di best album inna over 20 year or so, and it drop off a Billboard already. Dem ting dem unu fi come talk bout. Eh? Yo, yuh see, a World Music Views cause dem ting, yuh know. Yuh understand? A World Music Views cause dem ting, bredda. Di man go post Alkaline exit off di chart after 1 week and expect seh him nuh fi post it up like fi di rest a di artist dem. So when Kartel album drop now, Kartel album nuh mek it. Yuh understand? So, but yuh nuh see dem two run wid it or seh anything. Yuh done know Vybz Kartel dat, yuh see mi, a dem puppet, so dem nah go really seh certain tings. Yuh see mi? But dat a weh mi nuh rate inna dancehall. Yuh see, when it comes to fairness and certain likkle tings in information when it comes to artists, it supposed to go spread right across di board. Every artist. Yuh cannot put up one artist, seh, yo, one artist exit di Billboard after 1 week. Yuh understand? Or di second week or something like so. See it? And then yuh nah post it up fi di rest a di artist dem. And I think him did post up Kartel one, yuh know, but weh him do, people, yuh haffi click more fi see it. Yuh nah go see it, him name or nothing seh Kartel dis, yuh know. Yuh just a see him out Sean Paul, so him kinda hide it. Yuh understand? But when Alkaline, him show Alkaline name. So when yuh scroll, yuh a go see Alkaline name exit off dis and dat. A so di ting go inna dancehall, bro. Yuh see mi? Just be a corruption. Mi tell unu already, yuh know. Unu haffi just accept wah happen, yuh know. Because more a go come. Unu boss nuh stop shame unu. Unu just stop nice man and siddung and watch wah a gwaan. Cause unu boss nah stop shame unu. Well, dem haffi do weh dem waan do, yuh know. Yuh see mi? But people, a just one a dem ting deh, yuh see mi? Wi deh fi di music, but, yuh know, some people just deh fi just, yuh know, talk and, yuh know, certain likkle tings. Dem nah support di music same speed, but, yuh know, dem support di controversy and di hype and all a dem likkle ting deh, yuh see mi? But at di end a di day, Kartel a do him ting. Yuh see mi? Di fans dem, dem a just react. Yuh see mi? But Kartel nah go react. Yuh see it? A just di fans dem dat, just di mentality. Yuh see mi? Yeah. So, if somebody seh something bout Kartel or seh something Kartel or give him advice, yuh know di fans a go run out. Same way. Yuh see mi? A just so it go. Yuh see mi? A just so, yuh know, dat di fans, mi nuh know, I guess, yuh know, sometimes dem just nuh waan other people just do it, yuh see mi? Yeah, somebody do something, dem try fi compare it wid Kartel or try fi insert Kartel name inna di situation, yuh see it? A just one a dem ting deh, yeah, man. But, yuh know, yuh haffi just do weh yuh can do. But people, yuh done know a One Media Fox pan di app, yuh know, big up unuself. Dat is it.